Ас хьалха хьахавира и. Ас цунна язйина стихи шуна хезна хир ю. Цуьнан кегийчу наха цунна тӀехь хазахеташ «Гуниб» аьлла тӀетиллина. А цуьнан настоящий диалог ю между имамом Шамилом, Байсангуром. Шуна дагадогӀур ду, кху имам Алим-Султан вара, цо лохуш яра-кх: «Шамиль, остановись, иначе при мне кремневый пистолет в шаге осясен». Вот цу чохь ас чӀогӀа, делахь, суна вай дуккха де долуш нохчий, вай къоман нохчий историн юкъахь вай яздархоша гучубаьхьна бан бу, хьакъастийна буьйцуш. Амма вот суна даго тӀелоцуш цара массарел чӀогӀа и бено ву-кх и Бойсанг Байсангур вуй. Бойсанг, хӀунда аьлча Шемал керланчул тӀаьхьа 11 баттахь кхин тӀом цо ца соцуш паччахьан Ӏедална дуьхьал. ХӀунда? Дера ца бинчу цо шен дуьне лоьхуш, дуьненах ваьхьар ма вацара тӀом бан, я шен дика лоьхуш, говр тӀера ца вуш, шен кӀенташ доьхкуш, тӀе дӀавоьхкича, цхьа куьг, цхьа ког, цхьа бӀаьрг боцуш. Къам, нохчийн къам ларош, яхьдолча бу тӀом беш, кхин мила хила веза, кхин хӀун турпалхо хила веза, хӀун герой хила веза. Вай нохчийн Ӏедалех хьан ваша вийна, даже да вийна, ваша вийна саг хьо волчу вогӀийта, хьан мостагӀа. Хьайн чохь цунна дов деш яц, дагадогӀий шуна? ХӀума алиш яц цуьнга, хьажал. И ца лелаш ма ца Ӏай. Тапча тухур, урс тухур, дика тухур, и вуьйр цу шен лахь, но вайн Ӏедал мел хаза Ӏадат хилла вай. Ма хьайве боху. Мел цу мостагӀчу, и мостагӀа хьавел, хӀума ю а ю, дӀа хӀума кхалла. Я, мала бала, охьавижа, вижа, охьавижа, дӀавижа хьуна. Араваьлла, дӀагӀо, кху юьрта хьо араваьллачул тӀаьхьа аса хьо лохур хьуна. Къонахалла дуй и? Кароца, шен чу ажи собар дуй и? Шен ваша вийначуьра саг дӀавайта собар ду, цо боху ду. ХӀинца удобно ду, гонна у саг вац, тхо дуккха ду, керахь герз ду, кхин хӀума яц, ве. И ду собар хилар. И собар новкъа дац. Но оьшуча хьан яхь йойуш, хьан къоман яхь йойуш, хьо пайда боцуш хеташ. И собар лело ца оьшу. Собар хила деза, но хьан юьхь йойуш йолу майралла левха собар тӀеоьшуш дац. Кегийнаш ас шуьга боху шуна. ХӀинца ас шуьга дехар ду. Сан уже 77 шо кхочуш долу. Сан хӀинца бух бу, сан бакъо ю шуьга ала. Кегийнаш шаьш даккхий хиллачу хенахь, цкъа а биц ма белаш. Вай шун майралла, шун яхь, шун къонахалла хӀун яра хаьа шуна, зудаберий, боьршаберий, шун де хилар. Вай мотт ма бицбелаш. Вайн къоман Ӏадаташ ма дицделаш. Вайн бусалба дин диц ма делаш. Вай чохь лелаш долу да-нана, вашиш ларар, кхин Ӏаьмнаш лалар диц ма делаш. Вай цӀена хила дезар диц ма делаш. Цкъа вайн культура богу ю шуна. Вайн культура, вайн дин. Аша лардо, и вай хир ду шуна. ХӀунда аьлча Карл Маркс аьлла ду шуна шен хенахь: если в любой нации 10 из 100 или один из 10 человек будет болеть за неё, эта нация не пропадёт, аьлла. Ша берш ца хуьлу шуна, вайна ма-хеттара дика ца хуьлу. Вайн хуьлу байнаш, осалнаш, декъазнаш. Но вай, Дала ша виг вай, оцу бӀеннах я цу иттанах хуьлуьйтийла вай. Лардийлаш вайн къам, тхо дӀадовр ду шуна. ТӀейогӀучу ханна и гӀомат коча а йоьллина дӀадехьаш дерг кегийнаш шу ду шуна. Вайн къоман гӀуллакх, юьхь, яхь дӀаяхьа езаш берш. Дика деша деза шуна, дин лела деза шуна, вайн Ӏадаташ йистар деза шуна, мотт биц мегар бац шуна. Вайн нохчийн мотт дуьнен чохь 6000 мотт хилла шуна. 4000 мотт уже белла шуна, ООН-о боху шуна. Оцу 2000 маттах бисинчух хӀара 100 шо мосазза долу 200 мотт дӀаболуш бу шуна, 200 мотт. ХӀинца ближайшее столетие, оцу 200 мотт юкъа, 200 мотт юкъа дӀаболуш бу вайн нохчийн бу аьлла шуна, дӀабала мегаш аьлла. Вайн нохчийн мотт цхьанна оьшуш бац шуна вайна бен. Аша лар ца бой, вайн мотт дӀабер бу шуна. И шуна тӀехь ду шуна. Аша тӀедуьллу шуна. Дала догӀу даха дойла.